Já, einstig sigur, þetta var nú ansi teftandi á loka sekundunum. Já, við gerðum okkur þetta svolítið erfitt fyrir, þeir líka gerðu rosalega vel með því að pressa á okkur og skipti þarna allir skrínum og yfirdekku, þannig að áttum erfitt með að losa okkur og finna leiðir að körfinni, en þetta mér fannst nú, við hefum nú getað að fengið hérna villu fyrir Tryggva, fannst mér einu sinni og Martin, þú veist, það hefði á breytt öllu en já, við hérna, þetta var mjög spennandi fyrir alla sem voru að horfa á leikinn, kannski svona óþægilega aðeins í lokin, en frábært bara að ná að klára þetta. Svona fyrir þá sem sáum leikinn út í Tékklandi, þetta er allt annar leikur, þú séu bara tveir mánuðir á milli. Er liðið bara svona betra í dag? Ég hugsa að við séum með mjög góðan hérna, svona balans í liðinu, eins og ég var að tala um áðan, svona milli eldri og yngri og svona það Martin bara að stíga, hann er bara að bera þetta lið og Tryggvi náttúrulega kemur með rosalega sterkan leik í dag og það er allir að skila, bara eins og í fyrra leiknum. Þannig að það er mjög góð breidd í þessum hóp og þessu liði og við höfum talað það síðustu daga að æfingar voru mjög góðar þessa viku sem við vorum saman. Þannig að við undirbyggjum okkur vel, vorum vel undirbúnir og ég held að það hefði sést hérna bara mjög vel á okkar leik. Byrjið þessa undankeppni, síðasta gluggi er bara 0-2 og svo þessi 2-0, hversu mikilvægt er það fyrir liðið að hafa náð í þessa tvo sigurleiki? Það er ótrúlega gaman að vinna tvo leiki í röð með landsliðinu, það hefur ekki gerst oft og það er auðvitað rosalega bara mikilvægt í þessari keppni og mikilvægt fyrir okkur hérna, bara leikmenn og þá sem eru hérna, að standa í þessu, hérna, sjálfboðaliða og alla í kringu starfið og þetta er bara auðvitað mikilvægt að vinna leiki og þetta er klálega eitthvað rosalega jákvætt til þess að byggja á í framtíðin. Það er kortið síðan þessi leikur klarast, en ef við lítum fram á daginn, það er Finnlands og Búlgaríu næsta sumar. Hvað þurfum við að gera til þess að halda sigurgöngur áfram? Það verða náttúrulega gríðilega erfiðir leikir, tveir og það er bara, menn þurfum bara að vera duglegir að halda sér í standi og gera það sem að menn er að gera með sínu félagsliðum og bara með jákvæðanina og áræðanina að vopni og þá er hérna okkur allir vegi færir. Við bara trúum á það að við séum einmitt eins og varst að tala þetta lið er bara mjög gott í dag og þú horfir á liðið svona heilt yfir alveg frá fyrsta og fram á 12. mann svo erum við menn sko meiri sér í meiðslum og úti sem að geta klárlega hérna sem eiga skilja að vera í liðinu þannig að það er lúxus vandamál að eiga mjög erfitt með það að velja þetta lið. Við kannski fá að spyrja á lokum, þetta var að þú heldur síðasti leikur Lóa Gunnarssonar sem þú voru að spila með landsliðinu í, vel á annan áratug. Hvað hérna, sáttu kveðja góðan leik? Já, það er kannski ekki alveg svona, við vorum náttúrulega bara að klára leikinn og svo maður er að klála eftir að finna fyrir því ef maður tekur þátt í landsliðsverkefni aftur að Logi sé ekki á staðinum og þá kannski kemur það betur í ljós að því að Logi er mikill karakter og hérna er duglegur að hrauna yfir menn og hrauna yfir ungupunkuna og svona láta vel. Já, ég menn það er alltaf allir að tala um hennan ljúfa Loga sem er svo hérna, mikil fyrirmynd sko, en hann er svo góð blanda, hann er bara svo mikill leiðtogi, náttúrulegu leiðtogi, ótrúlega skemmtilegur, bara rosalega vinnusamur, það er alltaf að treysta á hann, hann hérna, skiptir eiginlega engu máli sko, í hvaða hlutverki hann er. Hann hefur sýnt það í gegnum tíðina, hann sama hvaða hlutverki hann hérna, í gegnir í liðun, hann skilar alltaf sínu, er alltaf jákvæður og það er eiginlega það bara svona fyrst og fremst það sem ég vil eiginlega segja Loga. Hann er bara frábær drengur, góðu vinur minn og ég meina sjálfsögðu saknast mikið hérna í þessu landslíu og allir í kringum þetta. Takk.